manok, buksan ko na. Ano guys, oops, hoy. Luto na. Bango niya. Sarap. Lami-lami na naman to ba? Yummy ba? Sarap. Lami-lami na po ni. Ang bigat niya guys, oh. Pak. Ayun, luto. Lutong, oh. Oh. Parang lechon. Sarap. Kurotin. Sarap nga. Parang lechon. Lechong baboy. Lechong manok lang yan eh.